Shalom, horas madi hamu salhubna, hamu kadonga sa porsyaon, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai, adorak so tatangi barita nauli, di persorata di bagasan pason, tabasada marohata bertanya kita. Dami di bata na sumurung sian saluhut na roha, di mana mangaramoti ate-ate do pikiramu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amo kadongan na hinahulungan di pesta parningotan di harorontan de perbadia manang Pentakosta na perjulo. Ini debat nauli Masian Evangelium Johannes bindu 10 mamuhay Masian ayat 4b berhaujung ma di ayat 15. Johannes 10 ayat 4b saha arodi ayat 15. Usaha ma di kita saluhuna los payuti utama di bagasa roham naganu. Aidada siamulana hupabu itu hamu alarap dope hita. Alay nalaho maahu nuaing manopot na marsuru ahu jaladang adong manang ise hamu manuk kunahu. Nalahu tu dia do ho lam dok tahero hamuna ala udok songon itu kamu alai nama dok na tutudo ahu tu kamu kulimuna doi ialahu ahu ayaut solaho ahu dang naro pangodiani manopotong alayang golaho ahu suruok kudo ibana tu kamu ang gudung ro ibana ajaran na do portibiot taringot tu dosa dohot taringot tu hapitoran dohot taringot tu uhum anggo taringot tu dosa imana so porsea na sida diahu anggo taringot tu hapitoron imana laho ahu manopok damang jeladang be idomuna ahu anggo taringot tu uhum imanaong hona uhum iduk ni portibion gudang depenian sidohonok kutuhamu alai dang terbuan hamu dope nuaing alai dung roto di hasitongan na didok odeng tu gihonon di ido hamu tu bagasan nasa hasitongan aidang adong si hatahonon na sian sadirina nabi negena ido hatahonon na barita hononda do tuhamu nang naeng masa dope pasangapon na do ahu ay jaloon na do na diahu laho mamarita hossa tuhamu saluhut na diamay diahu doi ubahen na hudok jaloon na do na diahu laho mamarta hossa tuhamu wala ni dosa hakna kamu kadongan pesta perningotan di haroronton di perbadia manang didok Pentakosta na perjolo lima perningotan di haroronton di perbadia di haroronton di perbadia di tunga-tunga ni hasit tonganon tunga-tunga ni hasyanganon nalaho padarhon holong ni rohani di bata nalau pa ihut-ihut jala sihut turon ni selhut akan aporsea marhite-hite haporseon na dung di jalo kajol mayak ima tod di perbadia tu bagasan rohana kadongan tema di bagasan minggu Pentakosta melalui dok bahasa Indonesia surat Yalmanata di dok roh penghibur dan kebenaran melalui dok di bahasa Batak atau di Panggapulon dohot Tasitongan amo kadongan na hinaholongan Pentakosta ima parningotan 50 hari dung haheheon ni Tuhan Yesus yang hamatea dinang manaon hinabernit
nila susah jala humokop saluhut akka cuma pardosa gabe mati Tuhan Yesus Kristus di hau pinorsilang jala uduk ni idong 50 hari kadongan songon naong ni pada Tuhan Yesus Kristus tu salut akasisian na nima taringot tu haroroto di purbadia nagabi pangodian di saluhut aka naong majalo asi-asi ni di batamar Tuhan Yesus Kristus laos diduti muse ima di purbadia nalah marbudu-budu saluhut aka jolma naung mian di bagasan asin rohani Tuhan ni turpuk tona kadongan na hinaholongan ima panorangion manang pabuhalion ni Tuhan Yesus Kristus tu saluhut akasisian na songon na taida di ayat opatina kaningan opak B didok Tuhan Yesus Kristus haidada siya mulana hupabuay Tuhamu ala rap dope hita lai nalaho maahon waing manopot na marsurwa jaradang adong manang ise hamu manukunaho nalaho tu dia doho kadongan na hinaholongan di perjupangan di baga satur pukot Tuhan Yesus do kasisian na ima adorak so masa panakupon ni Tuhan Yesus Kristus andorang so dipasahat ibana tu panghukuman andorak so dipersilakon ibana jala dorak so mate Tuhan Yesus Kristus di hau pinarsilangi diparbohali Tuhan Yesus do saluhut akasisian na nasa saluhut akasisian nai mangatusi na parjolo tabere ni sonak kadongan asa saluhut akasisian ni Tuhan Yesus Kristus mangatusi songon dia do mose udut ni pardalanan ningul na sida jala songon dia do muse udut ni pardalanan ni Tuhan Yesus Kristus di hasiangano kadongan hinaholongan da perjolo taida marti turpokon ima songon dia do pardalanan ni Tuhan Yesus Kristus ya marti turpokon kadongan na hinaholongan uduk na muse ima taringot tu hadirion na ima naiko borhat manopo amanai tu surgo banwagi jange asa marhite na diparbohali Tuhan Yesus Kristus nasida saluhutna mangatusi nasida bahwa naikon nama jupang tikina Tuhan Yesus sahat tu hamatean jala na pedua hunak kadongan na hinaholongan ima taringot tu hadirion ya kasisian nai ima taringot tu akka naneng masa muse adorang jang doksidung sipul rap nasida do Tuhan Yesus ima kataringot tu kahamaolo naneng masa taringot tu kapangaleleon tu kasisian na taringot tu kasusaan dumubi ma asa dinamanaon nasida hamaolon pangaleleon hasusaan asa margugo nasida asa tubuh habaranion di bagas rohana sida jala lumobi asa mangatusi nasida taringot tunanaeng marguguihon nasida ala tokenai molo taida turpukon dang rabbe nasida ro Tuhan Yesus jala na patulungan nakadongan na hinaolongan lima taringot tu todi porbadia na sinuru ni Tuhan Yesus songon naidok di ayat itu inak kaningan kadongan matodi pangodianan molo taida kadongan dia tonom didok Tuhan Yesus lam dok tahero hamuna ala hudok songoni Tuhamu diida Tuhan Yesus do akadongan terus tu bagas rohani salut akasisianna marhite ayat onomot taida ada
satu ima na perjolo kebingungan ala di ayat 5 na parpudi dokon nakaningan jaladang adong manang ise hamu manuk kunaunin nalahu tu dia doho tina kadongan belum ada dalam benak dang adong dope di bagasar roha dang pikiran ya kasih senai naikon masa ima Tuhan Yesus naikon tersilang jala durus mudarna nyelos mate ibana marhite wana kadongan na hinaholongan di Tuhan Yesus do pakilalayon niya kasih senai yang berada dalam situasi kebingungan. Nomor 8 tandang dia tusi na sida ahado nanidok ni Tuhan Yesus on. Syukur ra puasa na yang dohonon ni Tuhan Yesus songonon naruhana sidara mungkin. Alay kadongan langsung do tabereng muse dia itu dia lusi Tuhan Yesus do muse namandokon alay yuk dia itu alay namandok maaw alay namandok natutu doahu Tuhamu. Ulimuna doi ialaho aho ayaw solaho aw dang naro pangod dia ni manopot tamu alay yang go laho aho surok kudo iba na Tuhamu. Nomor 8 doyak kadongan na hinaulongan dinaborhat Tuhan Yesus Kristus ditikina muse dung manaw ni bana dia haber nito ni humokop hita sa luhut na kapardusa naikosuron na dumuse ima to di porbadia nalaho mangaleho tu na sida gugu marguguyhon na sida mangapuli na sida jala laho maparbohali na sida marhide turpukot taida kadongan Tuhan Yesus naing jolo mangaleho tuna sila pencerahan asa di dalam kebingungan ni ibagasan rohana suku-suku ni saluhut na sisian asa mangatusi jalan cerita atau tujuan Tuhan Yesus bahwa Tuhan Yesus itu bukan raja selama-lamanya di dunia ini alai raja saliling-liling na rolo siyang liling na do ima marhite pangarajayon na siya surgo hasonangan ni siya banwagijang dang nagabi raja di Portibion songon na mirim niya kahala Jahudi hati-hati akadongan na hinaholongan marhite de pituon tung takas do naikon adong mo siya tongkat estafet peralihan tugas dan fungsi imatod di porbadia peralihan tugas dan fungsi na ni maksud isunak kadongan ima songona tersurat di ayat 2 dido anggodung ro ibana ajaran na do portibion taringot tu dosa dohot taringot tu hapitoran dohot taringot tu uhum adong tulu tayo dat kiso jadi mediduti misya siya anggota ringot tu dosa ima na soporsea nasida dia de 10 anggota ringot tu hapitoron ima na lahoahu manopok damang jaladang be idomuna ahu napatuluhon dia 10 sada anggota ringot tu uhum ima naunghona uhum induk ni Portibion idok mo siya 12 kudang depenian sidohonok ku Tuhamu alay dang tarbuan hamu dope nuai di 10 do akadongan alay dung roto di hasitongan nanido odeng togi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan ay dada adong si hata honon na sian sandirina na binegena ido hata honon na barita honon na tu hamu naneng masa dope di 14 pasangapon na doahu ay jaloon na do na diahu laho mamatahos sa Tuhan saluhut na diamay diahu doy ubahen na hudok
jala onna dona diahu laho mamata hossa. Akadongan taida nakaningan adong tulu hal. Taringot tu tugas dan fungsi ni todi perbadiai cok nakaningan. Ima taringot tu dosa, taringot tu hapit toron, doh taringot tu uhum. Didok ima asa naso porse asa porsea muse. To di porbadia do nagabe mangaleho pangajarion, to di porbadia do na mangaleho pangatusiyo taringot tu ise do sa sitong na Tuhan Yesus. Artinya kadongan molodong do penaso porsea tu Tuhan Yesus Kristus bahasa porsea. Molo adong do penaragu-ragu di hatuhanon ni Yesus asa porsea. Artinya asa hibul haporsione. Artinya kepercayaan itu bulat. Dengan kata lain, kadongan to di purbadia itu nama bahet jolmai gabe lam tubuh haporsionna. Duk tubuh haporsionna to di purbadia ma na parorotta padimudimun jala to di purbadia ma nama parbuehon. Artinya dang asal-asal. Tidak serta-merta membuahkan, tetapi melalui roh iman orang percaya itu dibuahkan. Nawangi musya kadongan na hinaulongan asa marhite harto de purbadia ma na pahatuson tu saluhut na akajolma na dihasyanganon ima taringot tu hatuhan di Tuhan Yesus. Jana patuluhon taringot tu uhum Tuhan Yesus. Imana patorakon naung hona uhum induk di portiban nidok songon desa pelopati. Akadongan marhite turpukon di ida si Johannes do bahwa gudang do pihak kadongan na hinaulongan akan namasa di hati hai naso apala sian dasar kebenaran. Naso apala sian hasitongan natutu. Ala torop do pehalak terlumubi di hati kadongan naso siap bagasan haporsyaon natutu. Tapatan na gudang dope akajolma namian hati hai dengan kata lain yang ikut-ikutan. Dan anong komitmen dope di basar rohana. Bahkan si siasat diri masih ada kata keragu-raguan. Somak kadongan. Jala lidok masih kendia seputulu mar alai dung roto di hasitongan na lido odeng togi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aida ngadong si hatahonon na siyan sa dirina na binegena ido hatahonosa betahononna do tu hamu na naing masa dope. Apatan na di si to di perbadia do na mangalehon pangatusion. Jala to di perbadia do na petuduhon mana yang benar, mana yang tidak benar. Di bahini dok kadongan na hinaulongan son idok akit temata didok to di pangapulon do to di hasitongan. To di pangapulon do to di hasitongan. To di perbadia ima di gombarhon so to di hasitongan to di pangapulon. Lapatan ni to di pangapulon na kadongan na hinaulongan ima asa mangalehon gogo pangapulon manang penghiburan asadang be saimian akasisyan nay di bagasan arsak ni roha di bagasan kebingungan alani parsirangan na siya doh Tuhan Yesus alay marhite to di porbadia manang marhite to di pangapulon atau roh penghibur asa marbuihon akasisyani jala mangalehon gugu tu kasisyan na
jala mangalehon habaranio tu kasisianna taringo tu naneng masa muse di bagasan gul nasida. Lapatan na siya kadongan molope dangrap nasida Tuhan Yesus alai lehonon ni debatama muse imatod di porbadia laho madongali nasida. Tina bolong asirang nasida siapa dagingon doh Tuhan Yesus Kristus naborhak namai mana Tuhan Yesus si manopot amanai tu banu gijak tu surga hasonangani alai lehonon ni debatama muse nama dongani nasida ima ton di pangapulon. Tu di pangapulon ima mangalir tu nasida penghiburan ya pada pamagohon arsak mangalihon gugune baru muse semangat ne baru terlumubi ma kadongan nayolongan habaranion di bereng taida kiturpukon. Habaranion laho makatindakon hasitongan iya hasitongani memang tugas niak kahalak naung nisonggopi ne kator di porbadia. Jadi terjadi kadongan molo terulahon sasahala jolma ya melakukan kebenaran maulahon hasitongan ya. Ima hataridani sasahalaki naung nisonggopan nitor di porbadia alai molo dope di ulahon imana ulahon nasositong dang di bahasan hasitongan nima gobaran ni halak naso nisonggopan manang naso mian dope to di porbadia naso di jarona dope to di porbadia na mangihok muse kadongan didok to di porbadia ima to di hasitongan lamatanna to di porbadia do na berbuihon akasisian asa boy na sida makatidakon jala mangulahon hasitongan ala torok do halak hati hai na toktong di bagasan akaulaon na sudenggan ya. Kalau mohon akan susitong mangulahon akan susitong jala asa todi hasitongan nima nagabe manuturi nagabe mangajari nagabe mangarahon nagabe marguguihon saluhut akahalak na porsya asa sanggup asa margugu asa marbahabaranion maka tidakon mangulahon hasitongan nasitong lawatan nakadongan dang na mangulahon hasitongan na dipasitok sitong berbeda alai margugu jala marhabaranion memiliki kesanggupan untuk melakukan kebenaran yang sebenarnya. Jadi berbeda, adong dua nak kaling perbedaan na. Ya. Hasitongan na di pasitok sitong dohot, hasitongan na tutu. Kebenaran yang dibenar-benarkan atau kebenaran yang sebenarnya. Nah, jadi molo di hati-hati kadongan na hinaholongan, tahida na masa bahwa mergugu dope aka nabisuk aka nabistar yang mengandalkan pikirannya untuk membuat pola pemikiran, ya, membuat arus. Itu nak kadongan na hinaholongan gabe, ya torop halak na gabe mandok persilakon, enak. Gudang halak mandok asal persilakon Tuhan. Lawan to kadongan ala memang mergugu do pe pertibion laho mempola akajol mai laho mempola penguluan atau membuat sebuah arus supaya orang cenderung melakukan hal-hal yang dibenar-benarkan, bukan kebenaran yang hakiki, kebenaran yang mutlak dari Tuhan. Hamu kadongan na hinaholongan di basang kuari Tuhan Yesus Kristus marhite pesta parningotan di arono di purbadia mga pesta kosta na perjuloon naing hirimon ni turpuko syak kita na perjulo hita kadongan asa tatu siyoto
ise do sasitong na ahar sasitong na to di porbadia di bagasan rohatta. Setelah mati jo ton di porbadia sasitong na memiliki peranan yang sangat penting di perdalanan ni jolma, di nasa ulaon, di nasa kasih pikiran, di nasa nanaing tahirim dan sebagainya. Ton di porbadia yang seharusnya menguasai hadirion ni sahalak na porsia. Jadi mulai doko porsia, sonta dokon di ganuk minggu, porsia di debata ama, porsia di Tuhan Yesus Kristus, porsia di Tuhan di porbadia nita. Molo tadok kita porsia nang porsia kita di haroron itu di porbadia itu tonga-tonga ni hasianganon, manopot kita porsia do kita to di porbadia na lihon ni debata. Porsia do kita to di porbadia do nama katidakot Tuhan Yesus Kristus tu hadirion ni sahalak naso porsia. Bahkan membangun keimanan, kepribadian orang percaya untuk menyanggupkan merguguihon saluhut akka na porsia. Hamak kadongan imana na gabe ujahan ni berita nauli di bagasan minggu tanggal 27 Mei tahun 2021 di Parningota Pentakosta na Parjulo asa tinaroton di porbadia tutonga-tonga ni hasianganon dang gabe robuti alay naing bongot iba na turhatta, naing bongot iba na tu bagasan dirita laho mapareso roha, mapareso pikirata, pauliho roha, pauliho pikiran, merguguihon roha, merguguiho pikiran, lausido kadongan na hinaulon untuk memampukan kita ya dinagabi digerakkan, ya digerakkan. To di porbadia makna menggerakkan tubuh kita ini supaya mampu melakukan apa yang diinginkan Tuhan. So nedok nak kaningan nak kadongan dia 10 pati alai dong roto di hasitongan nanido odeng tugi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan aida ngadong si hata honon na sian sandirina nabi negena ido hata honon na barita honon na tuhamu naneng masa dope. Lapatan na di siya kadongan dang siyan ha nabebayan alay siyan na sinuru ni de patahido hata honon ito de porbadia itu kita asa saluhut na kita na di hasianganon la porsia di bagasan huaso di bagasan habadiaun hamuliaun ni debata dokot anak na Tuhan Yesus Kristus atong gabi mama taatusi jata cakko mabarita nauli di Pentakosta na Parjoloon asalab tubuh ma di bagasan hadirota di mana mangalapati bahwa sesungguhnya hitung-hitungan ni ngeluta dari kodo ton di porbadia na mangaturkon ngeluta dada pikira tasabing dada gugu tasabing alay ton di porbadia ma na marguguihon na manuturi na mangajari kita di salut gulmit ni ngeluta di sido gabi marmulia de pata marhite na nihirim na taulahon sa ngeluta. Amen. Matangyak kita. Mauli ati matuhan nung ngahutangyok kami. Barita nauli di Pentakosta na Parjulo. Paso-paso hatam sa gabi bohal di partudyon nami lamtang haporson nami lah makatidak ko nasitongan maritehite akka pada ninggulun nami. Marhite ko na Tuhan Yesus Kristus sa siruhap tangyap pangipagirun nami. Amen.